unboxing UPS dari toko baby. APC. UPS APC. Kita lihat nih. Waduh. Oh, masih disegel. Buka segel naik. Colokan seperti biasa buat kedua 20. Ini buat ke UPS nya gede cuy. Panjang dia. Dia ada fuse-nya nih. Tinggal spin aja. Truk situ. Oh, outputnya sini, ini inputnya. Nih input. Ini outputnya. Outputnya, inputnya. Ya, UPS APC. Coba dulu. Sip. Oke, menyala. Just isi UPS. Sip lah. Oke. It's okay. Just. UPS APC garansi 2 tahun. Ini tadi kita yang berapa? Kapasitasnya. Oh, 700 volt ampere, 360 watt. 50 menit runtime. Oke. Sip. Bisa 50 menit. Ada kartu garansi ya, tidak minyak lah. Yes, mana?